Tini tang salo Korbuk bwkhasteni Sri Chandra Para kuchuk rwngnokni rwngswrwngwi tongnairok tei rwngphwrwngwi tongnairokbo haino haphangni bisingtwi saklai rwjakmani kokno nawino Bidyaloy Cholo Obhijan haiya khe ba rwngswrwngwi tongnairok bwskang agokdi hinjakmani kokno nawi lahar himbatok himlai tongthok chathok khwlaino kami kami thangwi rwngswrwngnani bwkha kwrwi rwngswrwngyarokno bwkha bacharwi da mano hwnwi pal baksa yak baksa kheno tongthok chathok khwlaino o rwngswrwngnairokno nugwi bwkha bachathung hwnwi omo hairok yapri selaimani o rwngnokni rwngbokhorok Bidyajoi Reang tamo kok saka khwnai naidi. Chwng chini Sri Chandra Para Uccho Bidyalaya hoite Tripura Sorkarni Sikha Doptorni notification rima bai chwng kaisa tabuk Bidyalaya Cholo Obhijan hwnwi o chini bwskango nukjak tongo. O chwng kami kami rally khaiwi elakani jotto chwrai khwnai borok jate school o phaiwi tai onnano chwrai hai sikha dikha hoite bonchito wngya na tei chwng abo rally ni madhyome prochar khainani. Sir, omo hai khlaijakmani to kaisa kaisa ungkulugo naharmung hai khe reason tongo no. Hwnkhe phiya ba omoni main reason hai khe bo naharmung no tamo tong? Abo khe haino je chwng sai mano sikha sara kono ekta borok ebong jati unnoto wngwi maya. Sehetu chini Tripura sorkar bo strict kaisa order notification rimani mote bai kono chwrai jate sikhani odhikar hoite bonchito wngya na tei joto chwrai 6 theke 14 bosorni chwrairok borok jani jani school gana o. Sudu je Sri Chandra school o borti mangnai abo ya, jani jani school gana rok borok borti wngwi nai porinani sujug. Abono chwng taibo kothor khe jordar prochar khainani bagwi tini o rally. Phiya ba sir, nwng sana naimani hinkhe omo haino tai kaisa omo hai rok no nugwi je poriya rwngswrwngya wngwi tongnai rok kha bachathung o kok da? Oboisoi abono. Hinkhe borok school o phaiwi chini tabuk naidi jeba chwrai khwnai school o phaikha hwnkhe anondo spurti khela dula, bibhinno rokom sarir chorcha, beyam ebong bwrwi rokni self defense hoite aro khai joto phwrwngjagwi tongo. Abotwi hai rok jara borti wngya chwrai rok ba school o phaiya khorok borok bo kha kaui nugwi swrwngwi nai kha kathung school o borti wngthung hwnwi chini o prochar. Biyang biyang thanglainani hinwi uansugwi tong? Bishes khaiwi tabuk o chini Sri Chandra hoite aro khainai yang Anando Bazar, Anando Bazar laiganai o aro chini kaisa ei playground tongo, jeta helipad bo wngo, abo gana twi khe Ek Dil Kumar school tongo, Ek Dil Kumar twi khe phaiwi yang bo Narendra Para Ram Kumar hai khe chwng motwi gurigwi phainai. Sir, paithago nini sinimung? Ang Bidyajoi Reang, o Sri Chandra Para High School ni bharprapto sikhok. Hambai sir.